Sungde. Yang nahade. Kor thang sari, nana ja. Nini buri tamo tong? Nini buri tak temang ja. Ha, ok gana. Nung bono nanai. Nung nukung khajak dage wa. Bwsa ma busang jak nini. Ha? Bwsa wngwi thwijak rok kuno to tong. Turi ja. Nini chwla khe? Bengaluru tongo. Norok kaklaijak da? Kaklaijak. Tamo lekhi pora tong aboni? Tamo proof tong? Kaklaimani kono kagoj de tong? Kagoj kwrwi? Bo bihik gwnang nini saji mansla. Ha? Siri si sari. Boni bihik gwnang nini saji man. Manai? Saide man sade, sade. Bo bai malaimani boni bwrwi gwnang nwng sisi. First siya ulo sao. First siya ulo siu. Ulo siu khe nwng tangwi bo bai tongkha. Bo bai ta tongnai ni thangya bwla ang ano alka song thangya bun bo kha. Norok tai next time manjak khe tamo wngnai sir kang sadi. Norok tak choli hinse next time jodi je kuno khangkhe tamo wngnai norok. Norok nuk khangkhe ba choli lai khela aboni tamo wngnai. Norok tak already gosi paijak nalai hinsa jak. Already ni bwrwi tong nung already nukhung khajak. Norok, norok buta hamjak sina already. Sungdi, masa sungdi. Masa sungdi. Sungdi. Yang nahade. Kor thang sari, nana ja. Nini bwrwi tamo tong? Nini bwrwi tak temang ja. Ha, ok gana. Nung bono nanai. Nung nukung khajak dage wa. Bwsa ma busang jak nini. Ha? Bwsa wngwi thwijak rok kuno to tong. Turi ja. Nini chwla khe? Bengaluru tongo. Norok kaklaijak da? Kaklaijak. Tamo lekhi pora tong aboni? Tamo proof tong? Kaklaimani kono kagoj de tong? Kagoj kwrwi? Bo bihik gwnang nini saji mansla. Ha? Siri si sari. Boni bihik gwnang nini saji man. Manai? Saide man sade, sade. Bo bai malaimani boni bwrwi gwnang nwng sisi. First siya ulo sao. First siya ulo siu. Ulo siu khe nwng tangwi bo bai tongkha. Bo bai ta tongnai ni thangya bwla ang ano alka song thangya bun bo kha. Norok tai next time manjak khe tamo wngnai sir kang sadi. Norok tak choli hinse next time jodi je kuno khangkhe tamo wngnai norok. Norok nuk khangkhe ba choli lai khela aboni tamo wngnai. Norok tak already gosi paijak nalai hinsa jak. Already ni bwrwi tong nung already nukhung khajak. Norok, norok buta hamjak sina already.